Maintenant, on va leur donner le médaille. Oh. Goes to Toby Jackson. Ah, ça ne fait rien, tu vas prendre ça. Silver Coaster Kata goes to James Wick. Is it silver? I think we give cash gold. Yeah, they need this. Okay, blue one. And the gold lace goes to Edwin McCreary. Anyway, anyway. One. Go. Oh! Eddie! Give me five. Okay, now moving on to the Kumite. We get two, two gold.